Indoda yenene siyibona ngezenzo. Ubudoda ayisosikolo futhi ubudoda ayonto ongayifundiswa yenye indoda ngamanye amaxesha. Ubudoda uyazifundisa kobomi esiphilayo. Indoda nganye nanye siyazi uba iyazimela futhi indoda iyawakha umzi wakowayo futhi izakhele umzi, yakhele nabantwana bawo umzi wawo. Xa uyindoda funeka ungabi yindoda ngokwegama okanye ngokunxiba ibhlukhwe okanye ngokwenza isiko lesiNtu, kodwa ubudoda sibona ngezenzo. Ubudoda sibona ngokukhalipha kwendoda xa yenza izinto apha emhlabeni. Banintsi abantu balenzile isiko lakwandoda, kodwa xa ujonga indlela abaphila ngayo, baphila ingathi ngamakhwenkwe, baphila ingathi abalenzanga isiko, azange bayalwe. Kubalulekile uba xa uyindoda yesiNtu okanye uyindoda ethi iyindoda apha emhlabeni, sikubone ngezenzo, sikubone ngokwenza, sikubone uba uhlukile ngokwenza from inkwenkwe. Ngoba umehluko wendoda nenkwenkwe ukhona apha emhlabeni. Indoda yenene iyawunakekela umzi wayo, iwunakekele futhi ngendlela ekhaliphileyo, iwakhe umzi wayo nomfazi wakhe okanye nabantwana bakhe apha emhlabeni. Indoda siyibona ngezenzo zayo, asiyiboni ngentetho eyithethayo ngomlomo wayo. Kubalulekile uba xa uyindoda ungambethi umfazi, xa uyindoda ungamnukumezi umntu wesifazane okanye umntu ongumama okanye ibhinqa ebomini. Xa uyindoda yenene funeka umntu olibhinqa umhloniphe, umthande, umphathe kakuhle. Ngoba indoda yenene ayisiphakamisi isandla sayo kumntu olibhinqa, futhi indoda yenene ayimshiyi umntana wayo uba akhuliswe libhinqa qha. Indoda yenene iyamkhulisa umntwana futhi imondle umntwana, imsebenzele umntwana ngendlela efanekileyo. Indoda yenene iyaqinisekisa uba umfazi wayo nabantwana bawo okanye umntwana wayo balala betyile mihla nezolo. Ubudoda ayonto oyifumana kwandoda qha, kodwa ubudoda yinto okhetha uba uzifundise yona njengendoda. Ngoba manintsi amadoda namhlanje azifundise ubudoda ngokwawo, amanye amadoda afundise ngobawo wawo. Indoda iyafunda kwenye indoda, indoda iyamamela xa ithetha futhi ithethe into evakalayo ngomlomo wayo. Indoda iyammamela unozala wayo, indoda iyawuthatha umyalelo wonozala wayo. Indoda yokwenene iyammamela umfazi wayo futhi ifunde ukuphilisana ngendlela efanele nomfazi wayo emtshatweni. Indoda yenene ayingozwi lakhe, indoda yenene iyawuthatha umgaqosiseko xa inikiwe umhlahlandlela uba mayiwuhambe kulo mhlaba esiphila kuwo. Xa uyindoda yenene khawukufunde uba mawumamele xa amanye amadoda ekucebisa iingcebiso ezikwakhayo njengendoda. Indoda yenene ayisebenzisi nkani, kodwa indoda yenene iyamamela futhi iyazakha ngokububudoda bayo. Iyawamamela futhi namanye amadoda xa enikeza umyalelo ngokobudoda efuneka ibihambile kule ndlela. Ubudoda yindlela, ubudoda yinto oyifundayo kwamanye amadoda, ubudoda yindlela ophila ngayo, ubudoda yinto okhetha ukuyenza njengendoda uba mawuphile ngayo ukuze ube yindoda ekhaliphileyo ngobudoda bayo. Masibe ngamadoda ahlukileyo, sibe ngamadoda ubeka umzekelo ba for abantwana bethu. Ngoba indoda yenene iyawubeka umzekelo for unyana wayo ukuze unyana wayo xa kekhula akhule anqwenele ufana noyise. Ngabe na uyindoda enjani? Ndithi ndoda apho ukhona. Masiyeke uthiywa ngamagama amabi ngenxa yamaphutha okanye impazamo esizenzayo njengamadoda. Ngoba namhlanje indoda iyintlekisa ngenxa yendoda enye ethe yenza ubugwenxa kwandoda. Ndithi madoda, masibuyele kubudoda esabufundiswayo kwandoda. Sibe ngamadoda akhaliphileyo, sibe ngamadoda athatha inxaxheba, sibe ngamadoda angathandi ubeka izipho okanye ubona iimpazamo zabanye okanye ukusola abanye abantu. Ngoba indoda yenene ayondoda egxeka amanye amadoda, kodwa yindoda evusa enye indoda xa iwile. Yindoda ekwazi ukomeleza enye indoda ngobudoda, imxelela ukuba makenze kanjani, imxelele futhi nangeempazamo zakhe athe wazenza, icebise enye indoda uba mayivuke kanjani xa ithe yawa. Indoda ekhaliphileyo iyathetha kakuhle ngenye indoda, ayigxeki enye indoda. Futhi indoda inkosi ukuzazi, indoda uzimele geqe, indoda iyawakha umzi futhi iyomelela ngoba ubunzima yinto ayifundiswa uba xa uyindoda funeka ubunyamezele ubunzima njengendoda. Ndithi madoda kuthi masifundeni kwamanye amadoda, siwakheni amasapho ethu, singasiphakamisi isandla sethu kumntu olibhinqa. Masivuke madoda, sihlambe igama lethu lithe langcoliswa kulo mhlaba ngenxa yobugwenxa sithe sabenza kwandoda.